Sa phone khai tong ne. Heka tabuk. Ang nwng mali anta chabak si do. Nwng nai nwng siri. O baby sila se. Ang nono tabuk call khainani tongmani. Tam khai tong swnang oro? Ha? O hajar khai phai takulo bai leng kha ni cha de swnglai tongo. Ba, sangjak man sai ang no 2 mas songmari man tam khasa. Chakri khobor de. A chakri maya, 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 maya. Acha. Maya? Nwng chesa ra khaini kya? Acha, nwng ano hamjak sala? Are, tam kwtal kwtal kok. Hamjago kwpal. Hingke, nwng ano kaijakna muchung? Nwng ke kaijakna hini hamjak nam le. Engineer khainai, bini amusong khna naiphaina phu ano. वाह, क्या सीन है। Nwng khe oro chuwak nwngwi tongthokjagwi tong tongdi, buchikha? Nwng khe mana khairi maya borok naiphainai nwng khe. Nwng khe bahai koisa? Nini kunu sure se kwrwi. 2 bosor tongphuru bo nono ang saka, chakri rutuk di, rutuk di hinwi. Khna di baby, hamjakmani chakri gwnang simi hamjakmaya, kwrwi bo hamjakmung tong le. सही बात है। Ang tamo bujiya nwng kha engineer thana phu naikha phu ako. Nwng da hamjak tong engineer tamo? Buma buphang dusui tong. Nwng da baji tamo? Tam hwn? Nwng da baji tamo, nwng da hamjak tong. Am da. Nwng hai bekar borok bai ang oro 2 bosor chol tong la khamu. Buchikha da? Ang khe tak bekar wng thaka, engineer khe chakri gwnang khe engineer thaka. Thani, mwkhang ta cha phunukya na? Ang muni mwkhang naina bagwi thwi tongya ro. Kutul di, ha nokni. Oi sinajwk o morajwk yakar kwlangkha, buma bolo bwsa bolo, sanani kok kwrwi kha, sanani kok kwrwi kha. Rung ja, rung ja, rung. Lang na re.